Нам улууһун педагогическай колледжыгар Саха Республикатын биир чаҕылхай бэрэстэбиитэлин, политическай уонна государственнай деятель Илья Егорович Винокуров төрөөбүтэ 120 сылын бэлиэтиир тэрээһиннэри арыйар үөрүүлээх мунньах ыытылынна. Манна улуус дьаһалтатын, ону тэҥэ Илья Винокуров үлэлээн ааспыт Бүлүү, Усуйаана, Өлөөн, Уус Алдан улуустарын бэрэстэбиитэллэрэ көхтөөх кыттыыны ыллылар. Ыалдьыттар иннилэригэр улуус киэн туттар киһитин үлэтин, олоҕун сырдатар араас дакылааттары уонна ахтыылары иһитиннэрдилэр. Бу күнтэн ыла сыл устата Илья Егорович төрөөбүтэ 120 сылын бэлиэтиир республика уонна улуус таһымнаах араас тэрээһиннэр ыытыллыахтара. Бу сыл устата оттон бу Илья Егорович Винокуров төрөөбүт сылыгар аналлаах киниэхэ аналлаах юбилейнай улуус ыһыаҕа буолаары турар. Онно то бэлэмнэнэ сылдьабыт. Уонна улуус бу Нам улууһун администрацията бу кини үлэлээн ааспыт улуустарыгар шефтэһии быһыытынан эмиэ улахан делегациялар баран кэлиэхтээхтэр.